Руслана, әуелі ойын ақында өзіңіз пікірлеріңіз болып тұрғасыңыз? Өзлерінен көрген болсаларын керек, шында дополнительный оқырды 96-ші минуттан гол өткізіш, жүді ачынарлы. Мен боларға, жамонға қатты рахмат айттым, чүнкі борыны берді. Вазияттан келіп чыққан қолатта, тактик қолат, жиһат, физический, функциональный, психология білен, дойым, юқоры сәвеге, тәйіргәлі құрамын. Индивидуал қатуына, мұна шынарлығы да, олды да штрафнор да, олды штрафнор да, қамилі, нама бұсам, ой одалығы қан. Құрға чыққан ұмана штрафнор болды, маң ойыншыны айбілем оқчымас ма? Келіп чыққан қолатта, маң шу просто ойыншыланы сәвесі берді, білініп ұттытты. Тактик жиһаттан, стратегия, бошқа қолатта маң борыны берамам. Истифога бұса, рахбарат истифосы маң тайырман. Леген болаға рахмат айтамам. Балкен тренерді алмаштырыш керек. Ну, агар екінші рукқача нама бұса, маң 40%-ыны әлігіде жамуыны ойыншылан алмаштырышқа туыры келады. Йоу бәғы, йоу бәғы болыш керек. Поэтому үзір сурима, мұхлисларды олды да, клубта рахбарияты, балешкен рахбарлан, Хоразм болуатты рахбарладан маң. Чүнкі оқырғы қиған заменді ұзымды бұйнымды оламан. Заменді қамас еген боларды ұшанға. Ман боларға шу, кім болмаса ордан берады деп, шанс берген ман. Афсус, ман шу ивазыға. Ман шу да ачынарлы біз мағлубият болепті. Енді әгер фабулия қарамына деген болса, ойын яқшы ойнады. Мен фабулия қарамында, ақшы... Бұ футбол. Момент ұладайын бізден бұған. Моментлі, яратылген вазиятлі бұйынша, ман баравар деп ойлайман. Кәмінде біз дұранға, нәтижеге адолатлы болар деп ойлайман. Бұ командада жоғым өткенген нізбаттан, янайым айтепман, ойыншылары, ман айбілем оқчымасым, ойыншылары. Просто селекция бұйынша озырақ, бізді қатауымыз бұған. Чүнкі олдыңғы интервьюде берген қолатты тізімді маңшаңқа модди техник базы яқшыламаған сабабы савелі ұңчылап елге келәлмепті. Біз үшін оқырды кімдіру күчеда көп олдыңғаны күчеда қоғанланы теріп-теріп маңшында шәкілінамыз. Бұл жамуға вақт керек. Маң енайым айтеппі, әгер рағбар әді маңна истифу сұраса маң тайырман. Екі маңна ұша келәжек маңа ішонтырып, біліп, дауым иттіріп әлігінім ақысам, ма ішілі ораман. Чүнкі борыны берамам. Ма ұзы Хоразым тұғылген ма ұзымам. Чүнкі маңын ватаным бұсайым, зады тұрген тағдырдайым, ешілің берді өткен. Поэтому маң үкөрі сәуеді профессионалды бор нәрсасын ма жаму үшін борын берамам. Ұзым бор фікірім, бор білім ма бұсайым, қамма тактик, жиһат, любой тамонлама ма тайыр ішілешке, дауым иттірешке. Истифо болса, истифо, ма тайырмасын. Ойын айтқаныңыз нәтижесін есепті алмағанда, ойынға қойған тактикаңыз өзіңі оқылады ма бүгін? Оқылады бүгін. Бүгін оқылады. Чүнкі Самарканд Динамо мүнде оқып көрсек, централный защитник білен Хазрат Турсункул өзімізді ойыншылары нисбаттан қойған ойыншылар барысы суперлиган ойыншыларын қысабыланады. Бары тәжірибелі көпірек, біз екінші номер білен ойнашымыз шу, Локомотивге шундай ем болған тұр. Локомотив білен шуны ачынарлы үйткізуші болған тұр. Бары бұлға савелі жамуларға қаршы тока екінші тем білен ойнаш керек, екінші ма білен ракипке. Ама сөзі Атабароны ма дегенде. По футбольному ашуне от обороны и контратака, да, все. Рахмат, кейнгу айналам, басалам. Да, да. Яхшу айналам.